Kardom don atum, pini abangke neli introduction lo chipi pulo, alam abangke koson ining ke-oi, ining keduk lo hedi isi abangke. Si la nangtum kadokave ta thumbnail along theklong mati di, lasi kaprek kalilo, la abangke neli bong apok lo. Patumi apor pen alangli abangke laso pirthe pen chevoi juilo, alam abangke accident pen lo. Si patumi apor alangli la neli bong aphan hedi, ajirpo atum abang hadak kam kangdat adim pen kevang pulo, amat ke ningthum dun thap pulo, amatsi neli bong abangke kangthum dunji aphan dunlo, amat ke tebok heji pu amatsi helmet lahai hui ta cheponpedetlo. Amatsi ladak Koilamati an veji pulo kangthum dunji pu abangke, amat ke hala Koilamati an lerok abangke hala ajirpo atum abangsi nanghangthudet jalo bon Silonijan an hedi, amat ke Silonijan an dunlo, amat ke Silonijan pen ai kachirui ahutsi labangso incident abangke kachetonglo. Alam abangke hala neli bong pen banghini chethap raprap ta hedi, hala ta neli bong lo, mane pisar sopo pu jalo, amatsi hala pisar sopo aphan kachingthum dun ason jalo jo. Amat ke labangso kachingthum dun pen amatsi hadak Silonijan pen hem kachevang ahut amatsi laso incident chetonglo, amat neli bong abangke hadak spot along amatsi avedetlo. Lasi isi abangke kopai kelang noklo pusi pudam nangkok hedi. Tame alanglitum abangke kepangtang-o ke kali pusi hadak locality atum pen itum hang than dun he. Pen bike kopine abangke hinupinlo seta bike ta hedi, avepinlo ajat ta avelo, solai ta hinolo ajat ta avelo. Anke hala en neli bong abangke hadak amatsi apran damjuilo, anke hadak pen amatsi hala OC atum, means hala police atum cheparideng ponlo, ke latum ha thana ponlo, ke hadak thana si tuvi ejo abangke bi nangkoklo, ke non nelitum che-en dam longlelang. En che-en damji aphan tangka pini kadure thektik lason jalo jo. Anke dak thana pensi ponpo ha Diphu Medical College an, hadak pensi ako hem vanthupo lason jalo he, anke laso dak afare abangke kadokave 9000 ne, ke 9000 kali si kai sita no toka ta avedet alam lo jo. Tame kopi koson pen tong dak dead body an dak chelong pon ne lata thang bidi pu thekthelang. Si nangtum kadokave aphan neli choningri kangtung abangke lalo hedi, la neli bong apran kedam nangjui abang ta isi agalti abangke ma alangli abangke dak tebok heji bon pu amatsi helmet kopine cheponpedetlo. Lalo mene abangke kepangtang-o kali seta hedi, helmet abang le do asonte labangso accident pen abangke jokche tahai, athe abangke alangli pran abangke damjoklo tahai. Alangli la cement, kopilo current post do mati di, la hala cement atum abang he, laso adim si alangli abangke tongdam dak ya lo. Amat ke hadak amatsi chethe avedetlo. Ke ning duklo seta isi abangke nangtum aphan information nangchipilo hedi, and nanglitum kadokave aphan ta isi recommendation nangpi kangtung abangke lalo, mane nangtum kadokave ta kaiketa kevek kachereji aphan hedi, bike punon, cycle punon, even gari punon. Alam abangke kithi kereng ke itum chipu thekthepo, aphi ta itum kachere mek ta do nangji. Lapen abangke nangtum dangni jongsi vek pulote, please, nangtum helmet abang chethon veknon. Lalo pulote nangtum apran abang jok tahai. Lasi la non neli bong abangke apran kedam nangjui apot hedi, neli methang si neli chechinilo, ko-an si neli ning aduk doma ave ma. Lapen abangke kesung chetong vek atum ko-an aning duk doma ave ma. Lasi pirthe monit ok abangke phongver apotsi la kedo-un apotsi itum abang chere dun nangpo, la-anchotlo. Lasi nangtum kadokave aphan ta choningrilo, kadokave ta Arnam nangdom pidun tha lapen ke Arnam along pen hirjume kelongji aphan hedi, Arnam nangdom pidun tha. Neli pedak pen dak kopilo press up epin na, sitame ning oi ning duk lason mai hedi. Ke non neli po atum hala neli bong aphan kangthum nami aphan parpon, ke neli abangke lahai hem kopilo ladak neli bong aphan kanghong nangji, kisi kedam nangji lason lo. Ke lasi nangtum kadokave aphansi neli tovar cholanglo, nangtum Arnam nangdom pipo pusi, si don atum dome thakme.